a gun, mate, right shoulder. Close it right down, mate. Safety complete! No. Yeah, receive fire from Hunter Hill, the 2225 area, over. Who's here? Who's here? Hey, yeah! Come on. Check it out, you got an arsenal. Hey, 2-6 is off. If you got a medic, send to us, sir. Fuck you. Is your shot? Hoje é Yari. Eu não vou dar uma volta, galera. Pode ser de uma vez que eu estou acalhando.
De postero que no lo haga, ja, pues seguí. Garabusto, garabusto! Unisto más, indamar!